At sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning kadua nang Domingo ning Kuaresma. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones. Para king kapasalamatan nang Faith Sagmit Cunanan, Kathleen Ann David Nucom. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Aika Marie Liwanag, Lian Clemente, Anya Dizon king kayang 10th birthday, Therese Henson, John Bolanos king kayang 64th birthday, Andrea Isabel Jose, Tina Elauria, para king personal a kayadwanan, Herminio Lynette Nucum and family, Kailao family, Nestor and Linda Ventanilla and family, Alvin Laizon, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, para king malagwang kapaldanan, Marge Malate, Leonardo Punsalan, Orlando Dungca, Ariel Atienza, Ronald Sason, Noel Torno, Dexter Garcia, Archbishop Dong Labarias, Carmelita Olalia, Ronaldo Viray, Agamenon and Karen Kapitli, Ferdinand Angeles, Conching Galang Malonzo, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Norma Teresita Ocampo, Honorable Canlas, Doktor Brian Bu Gozon, Kathleen Baking, Nicanor Crisostomo, Mercy Feliciano, Josefina Flores, Feliciana Genaro, Prudencio and Lamberto Muldong, Melchor and Juan Ponce, Castora and Dionisio Tolentino, Doktor Francisco Doy Gadi, Nilia Rocaba, Angelino Reyes, Tina Baul, Rey Cabanilla, Ernesto Godoy Silva, Teresita Pineda, Ana Marie Paraan, Eden Puno Kiambao, Eiffel Canlas, Joel Bautista, Pearly Pinpin, Father Ruenio Mercado Junior king kayang first death anniversary, Cristina Santos, Dominiciano and Joaquina Ponce, Juan Cunanan, Alfonso Calawag, Blanca Soliman David, Bonifacio Reyes, Mayralyn Sunglao Serrano, Honorio Pineda David, Doktor Francisco Doy Gadi, Estela Iglesias, Gloria Banag, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Magmisa tamu pu king mitmung grasya, tula at kapasalamatan king Dios. E naman isipan sinu ing pekamarangal kekatamu. Muning balang metung kekatamu maulaga ya. Balang metung kekatamu importante na keng Dios. E ta man kailangan ikumpara ing sarili tamu king balang metung. Potang gagawan ta ita, mikakasala ta pa. Masisira ta tula, kaya malulungkut tamu. Potang akakit tamu ating mas marangal kekatamu, o neng kai tatas ta lub. Potang namang akakit tamu mas marangal ta kareng aliwa. Ing Dios, patawaran na katamu potang atin tamung pamagkulang. Ganakan ta iti at tanggapan tamu ing keyang pakalulu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, panikapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu. O Ibpa ming mayupaya, ituru mu kaming mibie-bie tapat at mayap. Pasiknangan mu ke lub, kapamilatan ning kekang pamanantabe, at yatad mu kami king bieng alang angga. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding tau Juda at ding memalen ning Jerusalem ngara, tara, gawa tamung kapanyiran laban kang Jeremias. Atin naman pari a turu kekatamu. Atin lalaking biasa a munye payu kekatamu, at propetang manaral king amanu na ning Dios. Tara, idalum ta ya, at tuknang ta nang makiramdam king sasabian na. Inya ngakung menalangin, Ginu, pakiramdaman mu sana ing sasabian ku, at pakiramdaman mu sana ing sasabian da ring kalaban ku tungkul kanaku. Ing e mayap wari ya ing ablas ning mayap? Ginawa na lang kulkul para kanaku, ban karin ku manabu. Ganakan mu sana nung makananu kung linapit keka, at migsalita para karela, ban e mu la arapan king kekang mua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Iligtas mu ku king inumang dang silu kaku, uling ika ing kakung santungan. Karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu, O Dios, tune kang tapat. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Daramdaman ku ing pisisitan da ku. Tatakut ku nung nu ku man marap. Uling misan metung la ngan, ban bie ku karelang patayan. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku, ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku, at karing lulupig kanaku. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya keka, O Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Mapalad la ring misinup king amanu, kilub ding pusung mayap at mapamintu. Iti manatili la angga king mikabunga. Ligaya keka, O Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang paukyat ya Jerusalem i Jesus, keliliwan na la ring 12 alagad, at peksabian na la kabang lalakad la. Ngana karela, lawen yu, paukyat tamu Jerusalem. At karin manabu ya ing Anak ning Tau karing gamat da ring pamuntuk da ring pari at talaturu na ring kautusan. Atulan deng mate at kaybat ibie re karing gamat da ring paganu, at insultuan de, at panasakitan, at ipaku de king krus, at king katlung aldo subli yang mie. Linapit ya kanita kang Jesus ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak a lalaki, uling atin lang buring aduan, dinuku ya king arapan na. Nanu ing buri mu? Nganang kinutang Jesus. Nganang mekibat, ipangaku yu pu sana dening adua kung anak a lalaki, lukluk la king banda mung wanan at kaili, potang miras na ka king pamagari yu. E yu balu ing aduan yu, nganang mekibat Jesus karing aduang anak a lalaki. Apibata yu kaya ing kasakitan a apibatan ku? Opu, apibata mi, nganang mekibat. Wa, ing kasakitan a apibatan ku, apibata yu naman, nganang Jesus karela. Dapot ala kanaku ing mamili nung ninu ing lukluk king bandang wanan o bandang kaili. Deti para kareta lang pagsadya na ning Ibpa ku. Inyang dimdam da ring apulu, mimua la karing aduang mikapatad. Inya pepalapitan na lang Jesus, ngana karela, balu yu, ing mitutukan karing taung paganu karela, ding papasakup karela, pakilala da karela ing upaya da. Dapot e makanyan kekayu, nung ninumang bisang maging marangal, sukat yang maging talasuyu da ring sabla. A ninuman ing bisang mamuntukan, sukat yang maging talasuyu yu. Antumu rin ing Anak ning Tau, e ya dinatang ban suyuan, nune ban sumuyu, at iyain na ing bie nang ban manatbus karing dakal. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Amen. Greatest of them all. Or ausan dang greatest of all time. Atin pung expression king itang ausan dang GOAT, GOAT, GOAT. Who is the GOAT? Nanu ya pu ing GOAT? Greatest of all time. Ninu ing pinaka king panaun a iti? Ini pung gagamitan ding GOAT a ini keng mialiwang paralan. Who is the greatest of all time? Karas keng boxing. Gapu ngeni pipagdebatian da ninu. Muhammad Ali, o reng kilala yung buring player, o top 10, mayan. Keng basketball, who is the greatest of all time? O kaya, keng tennis, who is the greatest of all time? O kaya kareng artista, who is the greatest of all time? Kareng singer, ha? Keng mialiwang paralan, parating da kakutang ninu ing pikamarangal. Pane de pung pipagdebatian yan, marakal a susulat, dakal a opinyon. Depende ning buri mu. Pero apansinan yu pu ing panaun, lalakad, lalakad, susulung, susulung. Mapalyari ngening panaun a ini, you are the greatest. Pero keng daratang a panaun, e mu na balu, somebody can break your record, and I'm sure somebody will be better than us. Yan pu mu naman ing panaun nang Kristo, ing buri da ring kayang alagad. Dening aduang mikapatad, linapit la pa mu kang Jesus, ginamit de pa mu ing asbuk nang ima da, makisabi la, potang miras ko pu banua, pwede deng anak ku metung keng wanan o kaili. Dapot Jesus balu na reng magnasa mu naman deng anak, and Jesus did not address the mother, He addressed the son. Ikayu ngana. Ing kanakung kasakitan a dalanan, agyu yung dalanan. Opu, ngana, they expressing their desire to go through the difficulties. Pero yan tang tutuanan, balu tamu pu, tang migpaku i Kristo, makasalikut na la pu. Siguru pasalamat ya ima da, mamnamu e la mipaku keng krus deng anak kung kayabe nang Kristo, keng wanan ampong kaili. Because they did not know what they were asking for, even to sit on the right and on the left. Siguru nung milukluk naman keng wanan ning Dios Ibpa, o kaili, pipagdebatian da pa, ninu keng wanan, ninu keng kaili. He's on the right hand, on the left. Pane pung ating makanyan a isipan, potang kekatamung pigunaman ing sarili tamu. Potang parati mung kukumpara ing sarili mu kareng aliwa. Potang deng anak mu, kukumpara mu la kareng anak da reng aliwa. Potang deng apu mu, kukumpara mu la kareng apu da reng aliwa, kore siping yung bale, o kaya kaklasi da. O ika mu rin mismu, without saying it, quietly, you compare yourself with your classmates, with other people, or with other people of your age. Ot makanyan la, ot makanini ku. Pwedeng potang matas la kabilyan keka, malunus ka keng sarili mu. Potang mang lalu mung mababa la kabilyan keka, masyadu kang mabilib keng sarili mu. Either way, it does not create any sense of pure joy in your life. Atin pung metung expression, with your thumb. Balu yu pu ing keka thumb mark, thumb mark. Potang e na ka makapirma, deng matua, thumb mark na mu. Yang tami syoku, mag-thumb mark na ku pu, potang e ka makasulat. Ala yang kalupa ing kekang thumb mark. Anggyang deng gulis ning palad mu. Neng kai, papagula kayu, neng gagawan ta. Neng kai, e de kalupa ing gulis ning palad mu, neng kayabe mu. Anggyang nanan mung pakalawen, e la parehu. Matsura mu itang maswerte ing keka, mangalapad la rin. Oy, diretsu ing keka, diretsu. Ali pu ita, ali. Buri na sabian, buri ku sabian, lalon mu la reng gulis ning palad mu naman, e para lawen mu swerte ka kumpara kareng kapatad mu. O maswerte ka kumpara kareng kaklase mu, ali pu. Lalon mu la reng palad mu, deng gulis ning palad, because you want to see your life is not the same as the other. Ing thumb mark mu, tinan mu sasabian, ing pangatau mu is unique. Ala yang kalupa kareng aliwa. Obat ipakilupa mu, obat sukaran mu ing sarili mu kareng aliwa, just be yourself. Ing Dios kaluguran na ka nung ninu ika ngeni. If ever you want to be better, just see a greater thing beyond you. Atin pung metung a artista, action star. Ing lagyu na pu, Arnold Schwarzenegger. Ha? Ane pu kasaling sakit spelling ing lagyu na. Pero pu, i Arnold Schwarzenegger, meging ya pung governor ning California for some years. Very active ya pu keng politika king Amerika. Keng mengapalyaring magulung eleksyon king Amerika, meyari neng eleksyon, mika magulu la pang rally liban ding karelang Kapitolyo, ing Capitol Center ning power, deng mag-rally, megsalita ya i Arnold Schwarzenegger. Ngana, meragul ku Austria, ngana. When the time there was no democracy and freedom. Sinabi na naman, meragul ya kang tata na, miminum neng miminum, at panasakitan na keng tata ku, ngana. Pero ngana, meragul ku bilang Katoliko. I grew up as a Catholic, ngana pung Arnold. Arnold Schwarzenegger cites his Catholic upbringing, and it became a viral message to American democracy. Bakit pu ngana nineng American actor who became California Governor Arnold Schwarzenegger, learning from his Catholic upbringing in Austria, as a public servant's heart is needed for American politics. I grew up as Catholic, the quotation starts. I went to church. I went to Catholic school. I learned the Bible and my catechism, said Schwarzenegger in a YouTube video posted January 10. And from these days, I remember a phrase that it is relevant today, a servant's heart. It means serving something greater than yourself. And he added, what we need right now from our elected representatives is a public servant's heart. Ing abalu na kanu ng Arnold Schwarzenegger kanitang anak ya, keng katisismu, keng eskwela, keng pamanyimba na, keng pamag-aral na keng Catholic school, ing pusu ning talasuyu. It is from Jesus, the Sacred Heart. Na e ka pwedeng sumuyu nung ala kang pusu ning talasuyu. The greatest among you must be the servant of all. Iti ing kailangan tamu keng panaun tamu. E man mu siguru ulata kareng aliwa, potang pane dong kakabit deng itsura da kareng tarpaulin. Potang kakabit deng itsura da kareng project da. Balamu e yata ustu ita ne pu. Atin pung metung a mayor king Manila, kayanakan nang mayor, Vico Sotto. He was recognized as a anti-corruption politician in the Philippines by an international American, I think American body. Minuna la pa reng taga aliwang bansa, kinilala ding anak ini. Ala yang dinat keng kayang politika. Sabi na, "Wala kayong utang na loob dapat sa amin," ngana. "Kasi ang ginagastos namin pera, hindi naman galing sa amin. Galing din naman sa inyo. Bakit namin lalagay yung pangalan namin? Bakit kayo magpapasalamat sa amin?" Wa pin naman pu ne. Even in our church, megawa ya pu ing pisamban tamu ngeni. Pepagalan ya pu ing kekatamung retablo, gya masakit ing bie. Apayari ya pu ini after Pinatubo. Because of your efforts, because of your campaign, mig-fundraising ko pu kareng mialiwang parokya, kareng kaluguran yu abroad, kareng pamilya yu, kareng anak yu, kareng kaluguran yu, pegpalimus taya pu ini. Nyang tang datang ya wari ing metung a pari, kebit ne ing lupa na keni. O kebit ne ing lupa ning obispo keni. O keta, kebit taya ing lupa ning metung a san, ali pu. Kasi balu tamu, aliwa naman ikami. Ikayu, ing Apung Ginu, ing grasya ning Dios, yang kayabe tamu. Atin pung metung a writer, American writer, ing lagyu na pu T.S. Eliot. Thomas Stearns Eliot. He's a Nobel Peace Awardee in Literature, Order of Merit. Ngana pung T.S. Eliot, "The last act is the greatest treason, doing the right deed for the wrong reason." Ing pekamaragul kanung kalapastanganan a agawa mu, ing gagawa kang mayap keng maling dahilan. Pakaisipan ye pu ita. Ing pekamaragul a kalapastanganan a gawan mu, the greatest treason is to do a good deed for a wrong reason. Pwedeng susopan da ka mu. E da naman uling talagang susopan da ka, uling kaluguran da ka. Susopan da ka mu, uling atin kung aliwang pake ke sarili ku. You're doing something good for the wrong reason. Wa pin naman po. It is from the inner self, ngana nitang metung a writer. The greatest battles we have to face are the battles we fought within the silent chambers of our hearts and our souls. The victory of inside man's heart is worth more than 100 conquests in the battlefield of life. To be masters of self is the best guarantee that you will be a master of the situation. I Buddha pu, atin ya naman pu sinabi ngana, "Health is the greatest gift." Wa pin naman, "But contentment is the greatest wealth." Potang masaya na ka ke sarili mu, nung nanung atin ku, atin mu, nung nanu ing atin tamu, e ta masakit, masalese la reng anak mu, salamat keng Dios. And we are content already, more grace and real happiness will follow. You don't have to be the greatest of them of all time, because there is only one greatest of all time. It's God. Aliwa man pu reng magaling a artista, magaling a basketball player, keng daratang a panaun, they may not be the greatest, but there is one greatest in our midst. Not ourselves, of course, but only God, in whom we worship, we adore, the greatest, yet humble God that we have. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. Kaluguran, kakaluguran, manalangin ta king Ginu, ban ipanarano kekatamu ing espiritu ning kasuyuan. At ngata ngan pung makibat, Ginu, ituru mu kami king tune nang ulaga ning kasuyuan. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para king susuyu king Santa Iglesia, mitmung kababan da sanang iyaluk ing karelang kasuyuan karing kapara rang Kristiano, at e naman magbiling anti waring panginguan la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing magobra king gobyerno, kapilan man sa e ra gagamitan ing karelang posisyon para king sarili rang kapakanan at panyulung, nune para king ikakayap ning balen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing sablang ating panginuan, mikatula la sana kang Kristo, a e pailalam king karelang sarili karing mangalating panginuan ning keyang panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para kekatang ngan, bayuan no sa ning Ginu ring kekatang kaisipan, at patalastas na kekatamu ing bang maging maragul, kailangan tang maging talasuyu. Bang maging mumuna, kailangan tang maging alipan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing pamagsilbi keka at karing kapara ming tau, iya ing pamagaring kayabe mu. Saupan mu ke sanang tuki king turu at alimbawa nang Jesus, a Anak mung magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Ain ku, O Dios, pusung sisisi, magpakumbaba kekang tanggapan, kekang patawaran, ain durulukan, e mu katulan, ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding maina, kekang tanggapan, kekang pangkatulan. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la iting sakripisyu at kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, itimawa mu kami king kasalanan a manalipan kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan, king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan, sumupil king kekaming kayungyungan. King pamikatulad mi king kaluguran mung Anak, a magpalasakit para kekami, ikatula mu ing kapibabatan mi, at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. At uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag tamu ing misteryo na ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding sablang malugud a susuyu, magobra, sasaup king kekaming kasalpantayanan, king kekaming pisamban, king kekaming parokya, keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Kayabe nang Jesus, manalangin tamu, king panalangin tiru na kekatamu ngan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Potang balu tamu, malugud ya ing Dios kekatamu, e na katamu lalon karing aliwa, o karing aliwa, e ta na kakumpara, maging mapayapa ing pilubluban mu at kaisipan. Iting dake tamu king balang metung. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami tungkul king lugud, mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan karing bansa at lokal para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la reng doktor, narsis at ding lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu ing kalausan ming kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling da king sarili para karing pamaglingap da karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang mamalagwa. Ingatan mu ing kareng lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan, detang anggang meyangu a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kayap da ring sabla, at makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ding masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kami king alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian mu kami king pamagbayu lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu pagsawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus ikabus mu kami king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu pu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming malugud, ing Eukaristiyang babie mu kekami bilang pangaku ning alang anggang bie, saupan na ke sanang painturu king kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa, midaun ne, ume tamung parangalan ing Dios, ing maulaga at malugud kekatamu. Salamat king Dios. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na.